Hano hai malkhong kolok frajagai thijauka tiprasa khoroksa patimung Champonagar Birigodas kami amchayo thnyani mung Birendra Rupini umor bridge tham mang kthei kochokni engkai thangka yathai yak chobaye piring poroi engkai thangbakya tabo sumungke kaisano sakda malkhong kolok lamo thangai thikya eba khe dera khora engkai glai thei tongkya obahana tabo sumung asai tongo